Асноўная тэма ў фотамастацтве Андрэя Кузьмянка — зона адчужэння. У сваім праекце ён паказвае сляды ранейшай катастрофы. На працягу 5 гадоў ён прыязджае на месца, каб зноў і зноў атрымаць новыя адчуванні. Для яго такія паездкі — гэта гісторыя пра абсалютную свабоду чалавека. А самі работы былі адабраны за апошні год яго творчасці. Я постоянно возвращаюсь туда и снимаю, снимаю и снимаю. Порой живу там какое-то время, потому что для меня это история о абсолютной свободе человека, где не нужно прикидываться кем-то, быть кем-то, кем ты быть не хочешь, где никто от тебя ничего не просит, не требует, и ты не скован никакими социальными рамками и никакой социальной нагрузкой. Экспазіцыя размясцілася ў пяці залах. Менавіта ў іх і прадставілі свае фотаработы сучасныя мастакі. На выставе як дэбютанты, так і ўжо вядомыя творцы. У кожным праекце свая філасофская канцэпцыя. Як прызнаецца Дзіна Данілович, з большасцю аўтараў яна не была знаёмай. Такое ў яе куратарскай практыцы ўпершыню. Видела их только на открытии выставки и познакомилась с ними. То есть я видела только материал, который они прислали. Для меня было важно отобрать все-таки, чтобы это был проект именно высказывания художника, то есть это не серия работ, не набор каких-то, да, отдельных фотографий, чтобы все-таки материал, который представлен, это было высказывание автора, через которое у меня была возможность как куратор тоже сделать свое кураторское высказывание. Выставачны праект «Ураўненне стану» можна ўбачыць у Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў да 6 снежня.